اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. فصل, дакъа ду, العورات, Ӏавраташ дуьйцуш. العورات, Ӏавраташ, Ӏавраташ хӀун ду аьлча, ша дӀахьулдар ваджиб долуш хӀуманаш, أربعة, диъ ду, ай, диъ декъе декъалуш ду уьш. عورة الرجل مطلقا, боьрша стаг вуй, цуьнан Ӏаврат ду муьлххачу хьолехь. والأمة, тӀаккха лай ю, зуда ю, цуьнан Ӏаврат في الصلاة, ламазехь мел ду аьлча, ما بين السرة, цӀонгани, والركبة, голан юкъахь дерг дерриге Ӏаврат ду. Ай, цӀонгани голан юкъахь долу дерриге Ӏаврат дӀакъовлар ваджиб ду, шарт ду ламазехь боьрша стагана а, лай йолуш зудчунна а. ШозлагӀа дакъа, وعورة الحرة, маьрша зуда ю, ша лай йоцуш зуда ю, цуьнан Ӏаврат في الصلاة, ламазехь мел ду аьлча, جميع بدنها, оцу зудчун дерриге дегӀ ду, ما سوى الوجه, юьхь йоцург а, والكفين, ши куьг доцург а. КхозлагӀа долуш ду дакъа, وعورة الحرة والأمة, лай йолу зуда ю, цуьнан Ӏаврат а, тӀаккха маьрша зуда ю, ша лай йоцуш зудчун Ӏаврат а, عند الأجانب, хийрачу нахана гергахь, мел ду аьлча, جميع البدن, дерриге дегӀ ду. ДоьалгӀа долуш ду хьал, وعند محارمهما, тӀаккха оцу маьрша зудчунна а, тӀаккха лай йолу зудчунна а махьрамаш буй, махьрамаш муьлш бу аьлча, тӀаккха шаьш цаьрга бахар хьарам долуш болу боьрша нах буй, ваша хуьлийла иза, да хуьлийла иза, вешин кӀант хуьлийла иза, я йишин кӀант хуьлийла иза, йишин кӀант хуьлийла иза, и санна болуш болу боьрша нахана гергахь, тӀаккха والنساء, шаьш санна болу зударшна гергахь а, тӀаккха зударийн Ӏаврат мел ду аьлча, ما بين السرة والركبة, цӀонгани голан юкъахь дерг дерриге Ӏаврат ду. Ӏавраташ ша дӀахьулдар ваджиб долуш долу хӀуманаш диъ тайпана ду, хьолашка хьаьжжина ду, тӀаккха нахе хьаьжжина ду. Ӏаврат дӀакъовлар ламаз нийса лоручух цхьа бехкам бу. Ай, ламазехь шарт ду Ӏаврат дӀакъовлар. ТӀаккха оьрсийн маттахь аьлча условие ю Ӏаврат дӀакъевлина хилар ламазехь. ТӀаккха кхочуш бан безаш и бехкам буй, и бехкам кхочуш бан безаш хиларехь башхо яц стагана а, зудчунна а. Стаго а, зудчо а ламазехь Ӏаврат дӀакъовлар шарт ду. ТӀаккха жайна яздина волуш волу шайхо, Дала къинхетам бойла цунах, цо элира, хьалхара дакъа, عورة الرجل مطلقا аьлла. ТӀаккха кхузахь боьрша стеган Ӏаврат ду مطلقا элира кхо. И хӀун аьлча кхузахь аьлча, муьлххачу хьолехь боху маьӀна ду مطلقا бохучун. ТӀаккха кхузахь хӀун ала лаьа шу аьлча, ламазехь волуш а, ламазехь воцуш а, боьрша стеган Ӏаврат мел ду аьлча, тӀаккха шин голани, тӀаккха цӀонган юкъахь дерг дерриге Ӏаврат лоруш ду боьрша стеган, ламазехь волуш а, ламазехь воцуш а. Амма ша лай йолу зудчун Ӏаврат ламазехь йолуш, шин голани, тӀаккха цӀонган юкъахь бен дерг бен дац. Амма кхечу хийрачу нахана юкъахь и лай йолу зуда ю, цуьнан Ӏаврат дерриге дегӀ лоруш ду. ТӀаккха шозлагӀа дакъа, маьрша зуда ю, ша лай йоцуш йолу зудчун Ӏаврат ламазехь мел ду аьлча, дерриге дегӀ ду, ши куьг а, юьхь йоцург а. ТӀаккха юьхь а, ши куьг йоцург а дерриге дегӀ дӀакъовлар, дӀахьулдар а ламазехь ваджиб ду, шарт ду. ТӀаккха кхозлагӀа долуш долу хьал, лай йолу зуда ю, цуьнан а, лай йоцуш йолу маьрша зуда ю, цуьнан а Ӏаврат хийрачу нахана гергахь дерриге дегӀ ду. ТӀаккха доьалгӀа долуш долу хьал, тӀаккха оцу церан махьрамаш буй, уьш билгалбира вай, церан махьрамашна гергахь, тӀаккха я шаьш санна болу зударшна гергахь а церан Ӏаврат голани, цӀонган юкъахь дерг ду. Амма нагахь санна бусулба зуда керста нах буй, керста зударий буй, церан юкъахь елахь, тӀаккха цуьнан гайта мегаш ерг, цуьнан Ӏаврат мел лоруш ду аьлча, Ӏеламчу наха хӀун боху, гӀуллакх деш гучуьра йолуш меже юй, ши ког хуьлийла иза голан тӀекхачале, я пхьарс хуьлийла иза, я корта буй, коьртахь йолу йоцуш, я гӀорта хуьлийла иза, и гайта мегар ду боху, керста нах, керста болу зударшна гергахь елахь нагахь санна. Амма ша санна йолу бусулба зударий буй, царна юкъахь елахь, тӀаккха голани, шин голани, цӀонган юкъахь дерг бен Ӏаврат дац. Амма нагахь санна махьрамаш буй цуьнан, царна гергахь голани, шин голани, тӀаккха цӀонган юкъахь долу Ӏаврат бен дӀакъевлина дацахь, цунах фитна хир долуш делахь, тӀаккха йисина йолчу меженаш дӀакъовлар шарт ду, ваджиб ду цуьнан. ТӀаккха нагахь санна ламаз деш волуш стаг хуьлийла иза, я зуда хуьлийла иза, цуьнан Ӏаврат гучудалахь, тӀаккха ламазехь гучудала ца мегаш долу Ӏаврат гучудалахь, нагахь санна цо сиха дӀакъовлахь, цо дӀахьулдахь, ламаз духур дац, нагахь санна и дӀа ца къовлуш хьелахь, цуьнан ламаз духур ду. Амма нагахь санна цхьа арангахь висна иза, Ӏаврат дӀакъовла хӀума яц цуьнан, тӀаккха цхьа гӀаш царна Ӏаврат дӀакъовлу цо. Нагахь санна гӀаш а дацахь, хотта буй, цуьнан царна Ӏаврат дӀакъовлу цо, тӀе хотта хьаькхна. Нагахь санна хотта а бацахь, тӀаккха ша ма-варра верзина волуш ламаз дийр ду цо. ТӀаккха юха дан дезар дац цуьнан, доькъуш дан дезар дац цо и санна дина долуш ламаз, хӀунда аьлча бехказло йолуш, тӀаккха Ӏаврат дӀакъовла хӀума йоцуш цо дина долун дела. ТӀаккха дӀаяханчу дарсанга вай хьахийра, тӀаккха شروط الصلاة аьлчахьа, тӀаккха ستر العورة аьлла, Ӏаврат дӀакъовла ду элира вай. ТӀаккха цигахь лууш долу Ӏавраташ вай ца хьахий, тӀаккха боьрша стага дӀакъовла дезаш дерг хӀун Ӏаврат ду, тӀаккха лай йолу зудчо дӀакъовла дезаш дерг муьлха Ӏаврат ду, лай йоцуш йолу зудчо дӀакъовла дезаш дерг муьлха Ӏаврат ду хьахий вай. ТӀаккха кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.